Bienvenue à cette troisième édition de la Nuit de la poésie ici à Bahreïn. Cela se passe dans des conditions particulières cette année, mais cela se passe. L'essentiel, c'est que nous soyons ensemble, avec, autour du poème. Welcome to the third edition of Poetry Night here in Bahrain. This is happening under the special condition, but it is happening. We are together. We are together within the poem this night. مرحبا بكم في النسخة الثالثة لليلة الشعر هنا في البحرين. هذه السهرة ستكون سهرة جميلة جدا مع قرائنا وشعرائنا وفنانينا. أود أن أهدي لكم هذه القصيدة من الشاعر الفرنسي ستيفان مالارمي. Salut, rien, vierge vert à ne désigner que la coupe, tel loin se noie une troupe de sirènes maintes à l'envers. Nous naviguons, ô mes divers amis, moi déjà sur la poupe, vous l'avant fastueux qui coupe le flot de foudre et d'hiver. Une ivresse belle m'engage, sans craindre même son tangage, de porter debout ce salut. Solitude, récif, étoile, à n'importe ce qui valut le blanc souci de notre toile. Merci. من هذا اللي يصرخ في الشارع؟ من هذا اللي يصرخ في الشارع؟ مفجوع الصوت ومكسور الخاطر. من هذا المجنون؟ فالشارع خال، مقفلة كل الأبواب، ضوء خافت من مصباح مأزوم. في الشارع صمت وسكون، ونجوم الليل كرات تتدلى باللورى المطفأ. هل يبكي هذا أحدا من بين نعوش صفت وتوابيت؟ يبدو أن لا أحد منهم يعنيه، قد يعنيه الكل ولا يدري هذا المسكين. ولماذا اللي يصرخ في الشارع يبكي وينازع بعويل ساخط؟ أيقول كلاما مفجوعا لا يفهم؟ وينادي من لا يسمع. يصرخ لا تدري أصراخ هذا؟ أعويل من أجراس تقرع؟ هل هذا صدح مآذن تدعو في العتمة، أم رجع صدى لبكاء العالم مهزوما ينشج عند الحائط؟ يا ربي، من هذا المسكين التائه؟ من ألقاه وحيدا دون معين في الشارع؟ ولماذا كل الأبواب على الناس مغلقة؟ ولماذا كل الأنوار مخفضة؟ لا أحد يبدو، لا حس، لا نأمة. ولماذا يبدو الكون كئيبا، محتارا، مسلوب؟ يا قلب مريض قانط، هل حقا هذا الحال؟ حقا خابت كل دواليب المال. أصحيح جاء ركام المخبر عجزا عند الله المتعال؟ حقا أم هذا حلم مرعب؟
هل كل علوم الدنيا عاقر؟ هل يمكن أن يفلت من أيدينا الرابط؟ ولماذا عز الإبحار وشط بعيدا كل مزار؟ حالت بين القلب وبين القلب برور وخرائط. من هذا اللي يصرخ في الشارع؟ مخبول هذا أم ضائع؟ يا هذا قل لي، هل تسمع؟ هل تبكي أحدا في الحجر أو الإخلاء؟ هل دمع العين لديك معافى كي يدمع؟ عد بيتك، الزم دارك وتلثم، فالدنيا غير الدنيا صارت، فاحذر. قد يمشي حولك من يمشي، حاذر من يمشي حولك، حاذر وتباعد، فالقرب من الآخر قد يعديك، تدارك. حاول أن تفهم معنى كل نثار من حولك ينثر. فك رموز شريحة لغز يبدو مبهم، لا تصرخ كالمجنون، تعلم. حاول يا قلبي، قد تعرف، واكشف سر الأسرار، يد الله الأعظم. في الهزيع الأول: أدلجت عيناك في الليل، فتاهت ظلمة الليل حماما أبيضا غطى المدى، وأتاني نرجس من حيث لا أدري، فأحسست فؤادي قطرة الطل إذا ما غافل الفجر الندى. خنقتني عبرة منك، وغص القلب بالتذكار، عرتني الثواني خشعا، للعزف ينهل رذاذا جاء من أعلى مطر. فتأملت لوحدي كيف تأتي دمعة تفلق الحب وتنساب إلى قلب الحجر. لم يكن ذلك الدمع السدى، دمعك المذهل هذا أنجم وشراب يشعل الروح شظايا وشرر، ويعيد البوح من حيث ابتدى. فلماذا عزفك الدامي تجلى بعد أن قطع أنفاس الوتر؟ ولماذا جاء منك الدمع للورد ضمادا؟ ولماذا نطق الرمل وبانت كل أحزان الشجر؟ أيها المدلج في الليل تمهل، إنني ألمس نجما في ذرى الكون، لأدري ما الذي يعنيه أن يبكي قمر. اختراق. ماذا تبقى من الحلم كي تأتين في خلدي؟ ذهب الظلام بالغافين، وجاء الصبح بالبرد. معشوقة أنت والحلم الذي يراودني، ومجنون حداء العيس دون الأهل والبلد. وما حشد الذكريات الذي يأتي ويفجعني، إلا حنينا إليك يفت في عضدي. وما عذاب الروح الذي تفنى ويبعثنا، وما عذاب الروح الذي نفنى
ويبعثنا سوى أني وإياك نلوذ بنار في ذرى الأبد. يا فتنة الحلم أيا لغة للشعر مسحورة على لسان العاشق الوجد، تأتين من واد إلى واد مجنحة، والحلم يوشك يكمل ذروة الأفلاك، والحلم يوشك يكمل دورة الأفلاك ويقظة الجسد. أهواك مشتاقا ومحترقا، يجيء هواك إلي اختراقا، واحتمالات بلا عدد. الشيء خلسة تنبت في القلب، وتمتد جذور لك في النبض، فلا نبض سواك. ملء روحي أنت، لكني بالكاد أنمي لك في الترتيل صورة، وأصيخ السمع للنأمة في الكون، ولكنك لا تبدي حراك. وحفيف الشجر الطاعن في الهم فضاء سرمدي لرؤاك. كيف يرتج بك الوجدان حرقة؟ أنت في النأي سحيق، ومضة أفلتها نجم، وتنهيد ملاك. وتغافل وهج العمر وتطفو، فإذا الوهج مع الأيام طعم وشراك. من يناديك فتأتي، تجلد الساعات ما شئت، وتفضي بالليالي للهلاك. أيها الشيء البعيد، أيها الشيء القريب، كيف بالله أراك. How I will love you. At first, like feathers, like tiptoeing in the middle of the night to get to the tub of strawberry cheesecake ice cream in the fridge, carefully. Like slowly freeing my arm from underneath your head while you sleep. Always afraid I might knock something over in the darkness, afraid I might awaken you from your slumber. Like a toothpick picket fence. How I will love you. Like Sunday morning, sleepy and vulnerable with toes spread out between my two small feet as far as they can. Like a naked back, dappled only with 6 a.m. sunshine. With rubbed eyes and morning kisses under the covers, with lullabies on a rocking chair under a lampshade and a money plant. Like overgrown gardens where the plants will all merge into one another. How I will love you, like the first sip of lemongrass tea, strong and healing, especially when you feel like breaking in half across the old couch in the living room, like holding hands when you feel like you want to break somebody else. A small warm palm on your back right where your muscles are tensing, like patience, like endless sky and malfunctions and abruptly ending calls. Learning. Like accepting the quirks and the messy shoes and the strange habits. How I will love you. Like tickling, kicking laughter, like ringing a doorbell and running away. Echoes of giggles. Like the sweet kind of dizzy, the dizzy on Ferris wheels and merry-go-rounds. Like homemade popsicles, like the smell of rain, like movie nights and some not too perfect microwave popcorn. How I will love you. I cannot say forever, because I am a little superstitious. I believe in jinxes. But for the time that we have and the time that we are given, I will love you completely, like reading every word in the book.
هذه القصيدتين هي عن الحروب وآثار الحروب على الشعوب بلا قدمين. أتشبث بالترب بيدين مرسومتين بالفحم على جدار الذاكرة، ألامسه بصورة لقدمين لم توفرهما المعارك لي. أنا الجندي العائد مهزوما من حروب الآخرين مع الآخرين، على شبه ظل محدودب لبيت يرفض أن يستقبلني، أن يأوي ما تبقى من ذاكرة أخطأتها القنابل والرصاص ومناقير حمام السلام الملون. أقف الآن ساكنا، لا وجه يمسح بابتسامته غبار المعارك فأستعيد ملامحي، لا كف تأخذني لأريكتي المرقعة فأستلقي أمام شاشة التلفاز لأبصق في وجوه الآخرين لآخر مرة قبل أن تستسلم عيناي للحلم رغما عن إرادتي. لا حائط يبكي ضحكتي المخفية بين الابتسامات المنحوتة بإزميل الفوتوغرافي البارع لإخوتي. لا حائط يروي سيرة القدمين الحافيتين على الأخضر الممتد بلا انتهاء كقبلة عاشقين. لا حائط يبكي من أودعوا أعيننا عطر الياسمين وملوحة الموج المسافر وأشجان النخيل وودعونا باسمين. لا حائط، لا أريكة، لا يدين، لا قدمين، لا ياسمين، لا شيء سوى شبه ظل لي يراقب التلفاز وهو يبث ما يلقي الآخرين في حروبهم مع الآخرين. لما تبقى للذاكرة الملقاة في زاوية التاريخ كجثة تتوسط قبرها المنبوش مسرحا لعتمة النسيان ترقص بانتشاء فوقها. للحلم الأبيض وهو يحط على أكتافنا ذات غفلة من اليأس قبل أن يلفظ آخر أنفاسه تحت أقدام العساكر دون أن تدري. لزهرة الياسمين وهي تغامر باجتياز الحواجز المنصوبة لتقطع المسافة القصيرة بين شرفتي عاشقين لم يلتقيا منذ آخر قبلة بيضاء. للأطفال في ثوب ابتسامتهم الأحمر داخل أطر الصور الملقاة على الطريق الممهد بعجلات المجنزرات. لصدر الأم في لحظات دفئه الأخيرة وهي تدثر خوف أطفالها قبل أن يعلن مركز القيادة عن نجاح آخر عملياته ضد العدو. للقصيدة في سطوعها الأخير وهي تنفك من أسر اللغة المراوغة مغادرة نحو السماء البعيدة دون نية للإياب. Hi, so my name is Saira and I write a lot, but I've decided to present two poems today, and one is a little smug, the other one's not so. So let's see. I hope you enjoy them. Beauty. There's something about beautiful people, bewitching looks, that raw energy and our obsession with beautiful faces and bodies, that unexplainable feel. Yes,
For some of us, it sounds all too superficial. But deny its existence? I dare you. What is it about beauty that holds the onlooker's attention? What is it about beauty that lights up our world? As an artist, I appreciate it. As a fellow being, I'm drawn to it. I try hard to look beyond it, but the fact exists. Someone up there painted and sculpted, and it shows through so wonderfully. Beauty is. It's there for all to see, to feel, to cherish, to love. It could be flowers or mountains, streams or waterfalls, or it could easily be the human physique, a fit body, a chiseled features, rippled and taut, a wave-like structure, or a well-endowed one. As I always say, to each their own preference. Colors and tones, textures and structure only add to the depth of the feel. Dusky and exotic, the English rose, peaches and cream, chocolate and coffee, and everything in between. Beauty exists in genes and chromosomes, as it does in our cultures and traditions. Angelina Jolie and Brad Pitt, Hrithik Roshan and Suzanne Khan, physically beautiful people with an assumingly beautiful family and world for all of us to see. And when the egg cracks, the white spills, the yolk splatters all over the floor, the shells remain empty and useless. Of course, it's their world, their problems, their endurances. Yet, our worlds too, a tiny bit of it at least. Why does a thing of beauty impact us so? When works of history are demolished and carnage eats up parts of our physical world, it upsets us through miles and miles away we may be. He shakes his head in total defiance. You people and your obsessions, why should it matter? There are more pressing things on hand. The media has no other thing. It feeds off the people. Yes, and I agree. There are more pressing matters, depth and raw reality. But a bit of this and a bit of that makes all of us, don't you agree? Oh, that look in your eyes when you see that piece of machinery. Yes, that Maserati, what a beaut she is. And the keys to the mansion and the plunge pool. Beauty exists in my eyes and in yours too. So let's not belittle one over the other, each in its own place. Everything is relative. Today, when did you go from the twinkle in my eye to the bags under my eyes? The spark in my voice to the spongy, drenched throat. The happy hormones dancing in my head to the slow, simmering headache that lasts for hours at a stretch. The sly, naughty grin to the pretentious, bright smile that's pasted across my face. The hours on end phone conversations to the lashing of tongues with words across my psyche. When did you go to this extreme? From love, kindness, and generosity to pure hatred, apathy, and toxicity. The journey has been a seethingly slow walk to hell, and the world celebrates numbers and milestones. Not I, never I. The past is long gone, the future does look bleak, but today that is the challenge, to go on
and on and on. Bonjour et bienvenue. Il va y avoir deux moments, on va dire, dans mon intervention. Je vais d'abord réciter la toute première strophe d'un poème de Lamartine. Ensuite, dans un deuxième temps, je vais réciter la traduction de cette première strophe en arabe. Comme chacun sait, Lamartine a écrit ce poème en 1820. Ça s'appelle « Le lac » et c'est archi connu. Du moins, je suppose. Il a écrit ce poème en Savoie, et plus précisément du côté du lac du Bourget. C'est là qu'il avait l'habitude de rencontrer Julie. Sauf que ce jour-là, Julie était à Paris. Elle était malade. Écoutez plutôt. Ainsi, toujours poussés vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emportés sans retour, ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Voilà, c'est tout, c'est très court. Je vais maintenant passer à la traduction de cette strophe en arabe. On doit cette traduction à un traducteur libanais qui s'appelle Nicolas Fayyad. Il est traducteur, mais tenez-vous bien, médecin aussi. Excusez du peu. La traduction est de toute beauté. Jugez-en. أهكذا أبدا تمضي أمانينا نطوي الحياة وليل الموت يطوينا تمضي بنا سفن الأعمار ماخرة بحر الوجود ولا نلقي مراسينا. Merci beaucoup. Bonsoir, je m'appelle Dina. Good evening, and my name is Lila. We're very happy to participate in the Nuit de la poésie, and we thank the Alliance Française for having us. During quarantine, we dove into books, poetry, and music. Love and trust were two concepts we thought a lot about during quarantine. One of our favorite poets and thinkers is the Lebanese-American Khalil Gibran. He was a hopeless romantic who wrote a lot about love and trust in his literary works and poems. Gibran was also very passionate about music, so we delved into music with the theme love and trust. The Godfather movie trilogy was all about love, trust, and betrayal. So please allow us to share with you today parts of Khalil Gibran's main works on love and trust in a mélange of English, French, and Arabic, and a piano medley from the Godfather music, also about love and trust. And now to start, Gibran's thoughts on love. Un jour, tu me demanderas ce qui est le plus important, ta vie ou la mienne. Je te répondrai la mienne, et tu t'en iras, sans même savoir que tu es ma vie. One day you will ask me, which is more important, my life or yours? I will say mine, and you will walk away not knowing that you are my life. And his very famous words, Si vous aimez une personne, laissez-la partir, car si elle revient, elle a toujours été à vous, et sinon, elle ne l'a jamais été. if you love somebody, let them go, for if they return, they were always yours, and if they don't, they never were. On trust, he said, Between what is said and not meant, and what is meant and not said, most of the love is lost.
بين منطوق لم يقصد ومقصود لم ينطق تضيع الكثير من المحبة. Again on love. L'amour est la seule fleur qui croît et qui fleurit sans l'aide des saisons. Love is the only flower that grows and blossoms without the aid of the seasons. And more. Voyage et ne le dis à personne. Vis une histoire d'amour et ne le dis à personne. Vis heureux et ne le dis à personne. Travel and tell no one. Live a true love story and tell no one. Live happily and tell no one. Gibran was also very passionate about music. He said, Music is the language of the spirit. Its melody is like a playful breeze which makes the strings vibrate with love. with this, please allow us to share a medley of Godfather music, focused on love and trust. Hi, my name is Majd Al-Harari. I have been writing for around 5 years of my life, and poetry to me is a way of translating the soul into a language that some people can understand. Today I'll be performing 3 of my favorite pieces of poetry. The first one is titled Insecurity. Feel the rhythm of my heartbeat. Sunk deep into my chest, my heart's heavier than concrete. Aching, breaking apart as my body sings. Anxiety is its melody. Anxiety is its everything. My limbs are gone. Body, mind, and soul are drawn to a world outside my own. A world where people breathe hate. A world where I am alone. My mind starts to wander. A flood of thoughts, emotions, I start to ponder. Can they feel how much I hate myself? Can they see all the little bits of myself that I despise? The dark circles sunk deep underneath my eyes. The parts of my body I try desperately to hide. Rifle through my mind and you'll see filing cabinets filled with insecurity.
My next piece is titled Palm Tree. It's a bit lighter than the previous poem. Underneath a peach palm tree, lay our heads to rest, you and me. Find comfort in the stars as sweet as they can be. Breathe, breathe in the forest air and breathe it in with me. Moments pass by as the rain starts to pour. Each second with you is spent longing for more. You are the ocean's water and I merely the shore. Fated to meet and part, ours was a love that was cyclical. Its destruction, yet art. Clarity arrives when the waves are crashing by. For a brief moment our hands touch, our only witness, the sky. The longer we are together, I struggle to survive. Yet being with you, my dearest, is when I am most alive. And that is my second poem. My last piece is titled Flying. Flying. I dream a dream of flying through the sky, gliding effortlessly as the birds pass me by. Though I hesitate the second I think of the leap, the last time I jumped, those wounds cut me deep. Hours, minutes, and seconds pass by, each breath I take, romanticizing the sky. My eyes linger on the beauty of every cloud, the place up above where my dreams are spoken out loud. I want to feel weightless again, yet I'm anchored to the ground, afraid of falling again, shattered to pieces and never found. Fear has caged this bird's wings with the desire to fly, coursing through my veins, my bones, my everything. My heart flutters the second the earth breathes against my skin, the soft, supple touch of the wind. And one day I'll fly again and take my place amongst the stars. It's home to me, like a road is to cars. Soar or prosper in a world that is ours. Thank you. Hi everyone, my name is Veda Verma. Today I'll be reading two of my poems. My first poem is about the current pandemic in our lives. It's called A Quarantine Rhyme. Around me are four walls of anything but restaurants or malls, only a garden view through my glass window, but a world anew through my laptop window. Eat, Netflix, sleep. Should I go out and take a risky leap? No, after all, I have a life to keep. Pandemic, virus, flu. Oh, how disastrous, how to break a schedule so monotonous. Paint, dance, make some stew, quarantine ideas, just to name a few. Have a peek at another galaxy where hugging a friend is no fallacy. Fight over boardwalk with your fam, force them into bankruptcy, put them in a jam. Beat your brother at chess, football, cricket, basketball, forget the rest. Zoom may have made us forget pants, but couldn't get rid of my rants. Quarantine has gotten us loco, it's no cup of cocoa. You may be trapped, but it's time to adapt. You can mime, make some slime, at least there's no bedtime. Make the most of this, soon enough we'll all be blissed. But keep in mind the booming population, as this is no time for Genesis when you use your time to make amends with the old nemesis. It's only a trapped room if you make it one. Create a bucket list and tick off the things you've done. Spread friendship, positivity and love, but don't forget your mask and gloves. Now my second poem is about high school bullying. It's called Loss for Words. As a teenager, self-consciousness is in my veins. We have a desire to feel accepted even if that results in our opinions being in chains. Will they like me? Will I end up an outcast? I am not the only one whose mind these thoughts have crossed. Make no mistake, as I have loads to say, however one wrong sentence and I am the prey. I am not at a loss for words, perhaps I am one of the many cowards. Even though we try so hard, high school leaves many scarred. Individuality is not an option, therefore tread with caution. Why do the bullied stay silent? They are forced into being compliant. They do have a voice, but unfortunately no choice. Every school has a traumatizing environment. The goal? Save yourself of embarrassment.
a voice, an opinion. We have the means to stand up. However, this is a one-shot plan, therefore no backup. If it succeeds, you can start a revolution. However, no one steps up as they fear retribution. This poem is not about an unfinished love story where they fail to convey themselves due to glory. This poem is about survival where our beliefs are our rivals. This poem is about fitting in, hoping you're not the kid who ends up in a bin. To those out there who have experienced this suffocation, let me remind you, you are a wonderful creation. Your worth isn't being slammed up against a locker. Your worth does not lie in the hands of your mocker. The inability to speak up about your pain is what causes that monster to grow in vain. The 16-year-old who committed suicide, do you think her bully cried because she died? Do you think his concern was she didn't end up a bride, or that she had no one to sit beside her as her tears dried? Do not give them the benefit. Show them you are not delicate. You are not at a loss for words. You are not one of those cowards. Thank you. L'obscurité s'est envolée, laissant place à la lumière du jour. Les oiseaux qui s'envolent vers un autre horizon meilleur. Les enfants bourdonnant dans les cases, les femmes par-ci par-là pour la bouillie du matin, et les hommes qui attendent tout tranquillement le petit-déj. Africa, il est venu le douceur. Africa, il est venu le dessous là, Afrique de la grande verdure, Afrique de la diversité forestière, Afrique des mystères ancestraux, Afrique des forgerons, détenteurs des secrets célestes, Afrique des chasseurs d'oiseaux, détenteurs des secrets de la nature, Afrique des griots, détenteurs de l'histoire de l'Afrique. Tes cases rondes, groupées en groupuscules, reflètent l'harmonie et l'entraide de tes hommes. Africa, il est venu le dessous là. Après le petit déjeuner, les femmes avec leurs canaris, direction le marigot pour ramener de l'eau. Pour la cuisine du soir, les hommes en file indienne, direction les champs. Pour les travaux champêtres, les enfants avec leurs lance-pierres, direction la brousse. Pour la chasse aux perdrix et aux petits animaux sauvages. Africa, il est venu le dessous là. Les soirs venus dans le village, on se retrouve sur la place après le dîner bien sûr. On danse au son du djembé, on danse au son du balafon, on danse au son du djemma, on danse au son du wire, on danse au son du djembé, on danse au son
de la Cora dans son sang. Tigoni, les enfants qui applaudissent et les femmes qui dansent, les hommes tout autour qui regardent tranquillement. Et de loin on voit la lumière de la lune qui nous illumine. Africa, il est venu le dessous là, Alors dis-moi encore quelque chose sur mon Africa. Afrique, si je t'avais pas connu, j'aurais quitté l'ouest pour te trouver à l'est, le nord pour te trouver au sud, et le centre de la terre pour te trouver aux 4 points cardinaux, car tu es un trésor qu'il faut rechercher. Afrique, je t'aime. I love you, Africa. Africa, yeah. Africa, yeah. Africa, way, mama. Africa, way. Africa, il est bene le dessous là, ouais. Pearl Diver's Evening Prayer. From the depths of the sea I have risen, my Lord. From the cold, salty waters I rise, my Lord. 10 times below, with a date palm peg on my nose, with weights on the rope to anchor my toes. We thank you, O Creator, for our lives, oh so easy. We thank you, O Creator, for our generous seas. We give thanks for the oysters so deep down below, with pearls that are white as snow. Our riches and hopes, our prayers and our songs, Lord, they come from you, and to you they belong. Today we bring the news to our families and friends. The Naham beats the drum, pearling seasons at an end. The sea, the sun, and the wind, they sting our hands and our skin, but these are like nothing, O Lord, when we see the pearls within. Wild words. She wanted so to set her wild words free, to let them sing among the meadows fair. She hoped to find in fields somewhere a tree, where her words and her songs danced in the air, like leaves all gold and green and hectic red. Words so free would speak no rhymes nor reasons. These poems would dance until they dropped dead, not following strictures, forms, or seasons. But wildflowers and wild words have a will. They grow where they please, they dance in the breeze, and structured verses form a cage that will not let her words dance wherever they please. A wildflower caged cannot sing or flow, and so tamed she remained, but could not grow. Tempestuous seas. And when the time, O Father, comes to cross this life's tempestuous seas, grant that my faith should not succumb. Hold in the end, still true to thee. Let not the waves of doubt o'erflow. Let not my skeptic's mind then shake. Let not the tempest through me blow, and help me still to keep the faith. Remind me, God, that I am a child, and in your hands forevermore. Tempestuous seas will soon be mild, and I shall reach the promised shore. Then in your arms I'll finally rest, safely upon your gentle breast. Everybody is selling something, from yoga pants to find yourself chance. Everybody is selling something,
all the gurus and the fake ones too. Let me show you the way. And by the way, don't forget to buy my book of the only way. Everybody is selling something. Inner peace, freedom, passion, riches, and our fat away. Everybody is selling something. So my dear friend, please don't throw your cash away. But if you must, then don't look away. I have a special offer just for you. Go on, click away. Good evening, everybody. I, Ms. Daya Binu of the New Horizons School, Grade 6, present before you the poem I Am the People, the Mob by Carl Sandburg. I will be reciting this pocket-sized but powerful poem for you today. Carl Sandburg was an American poet, a 3-time Pulitzer winner. He was heard as the voice of America at his time. In this poem, Sandburg pays tribute to the working class of America. He lends his voice to the broken, beaten, and the down, making their voices heard, loud, and clear. He describes how the common people do the hard work, action, and thus contribute to the world's progress. Now, let's take a listen to the poem. I am the people, the mob, the crowd, the mass. Do you know that all the great work of the world is done through me? I am the working man, the inventor, the maker of the world's food and clothes. I am the audience that witnesses history. The Napoleons come from me, and the Lincolns, they die. And then I send forth more Napoleons and Lincolns. I am the seed ground. I am a prairie that will stand for much plowing. Terrible storms pass over me. I forget. The best of me is sucked out and wasted. I forget. Everything but death comes to me and makes me work and give up what I have, and I forget. Sometimes I growl, shake myself and spatter a few red drops for history to remember. Then I forget. When I, the people, learn to remember, when I, the people, use the lessons of yesterday and no longer forget who robbed me last year, who played me for a fool, then there will be no speaker in all the world say the name the people, with any fleck of a sneer in his voice or any far-off smile of derision. The mob, the crowd, the mass will arrive then. Thank you. Charles Baudelaire à une passante. La rue, assourdissante autour de moi, hurlait, longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa, d'une main fastueuse,
soulevant, balançant le feston et l'ourlet. Agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant, dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit, fugitive beauté, dont le regard m'a fait soudainement renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être, car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. أنت يا لؤلؤة الخليج المنامة، أنت يا دانة البحار، ساحرة بخليجك راحبة بأهلك، إنها المنامة تبث الحياة وتحييك بين أزقتها الشرق والغرب، بين أحضانها الزائر والمقيم، وفي فؤادها يسكن أولادها. المنامة ففي الميم مسكن، وفي النون نور، والألف ألفة، والميم منزل، والتاء ترانيم. المنامة أنت يا لؤلؤا مكنون، أنت يا أم الجنان، أنت يا معزوفة الألحان، أنت المنامة يا لؤلؤة الخليج.